Chinram Au Aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. Tuicaan khalah January ni 29 tlawngkai ni li zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu Paletwa peng sung AA ralkap pawl in ni 45 sung ralkap training kai dingin lo theih lo ih an fial ruangah tualsungmi tampi cu hmunhimnak hawl in an tlan. Election ih kan sunnak san cu rambuai ruangah a si, tiah NCCP in thu an suah. Mese thawnginn ihsin ralbawipi cang panga telin 73 an tlansuak ngah ih mi pariat thi in mi pahnih an kai ngah sal. KIA le an ṭuanpi pawl in an suahsan lawkmi camp pahnih an la thei sal. Luaikaw khuapi kiang kahdonak ah Major Aung Myo Khan telin ralhrang 15 an thi. Biakawknak nei dingin Iran hin caan tampi an nei nawn lo tiin Trump in ralrinnak a pe timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Zinglam ah thuthang phuanmi kan nei zo ih video hmaisa ah thlir le ngai thei ding. Kan thuthang ah kan lut cih hngal mai ding. Paletwa peng sung AA ralkap pawl in ni 45 sung ralkap training kai dingin lo theih lo ih an fial ruangah tualsungmi tampi cu hmunhimnak hawl in an tlan. Chin ramkulh Paletwa peng ah kan dung November thla ihsin Arakan Army AA ralkap pawl in ralkap training ni 45 sung kai dingin lo theih lo ih hmin an lak ruangah le minung kaihmi an neih ruangah tualsungmi pawl cu mah le remcaan dandan in hmunhimnak ih an tlan thu Paletwa tualsungmi pawl hnenin thei a si. Arakan Army AA ralkap pawl in ralkap training ni 45 sung kai dingin November thla thawk lam in Paletwa khuapi sungah thusimnak in siseh, hmin cazin pawl an lak hnu Paletwa hnuai lam ih khua pawl cu pakhat hnu pakhat an luhsuah vekin Paletwa tlun lam ih khua pawl khalah tui January thla ihsin cawl loin hmin cazin an la. Cumi ruangah tualsungmi Khumi Chin miphun pawl cu an zate deuhthaw in an tlan, tiah khuasungmi pawl in an sim. Paletwa tualsungmi pakhat in tui an dinhmun pawl a rel dan ahcun mipa asile kum 14 ihsin kum 45 tiang, nunau asile kum 14 ihsin kum 45 tiang ni 45 sung ralkap training kai ṭheh ding. Cutiin netalam ahcun ralkap an ṭuan lan ding ti vekin mi an sawm. Hmin cazin an la ih cawl lo ih mi an kaih ruangah Khumi mino pawl cu an zate deuhthaw in an tlan darh ṭheh. AA pawl hnen ih ralkap ṭuan an pai lo. Tu cu lo thei loin mi an fial, tiah a sim. Arakan Army AA ralkap pawl in tu vekin ralkap lo thei lo ih an ṭuanter ruangah Khumi Chin miphun minung tam sawn cu India ram, Mizoram le Myanmar ram hmunpi lamah khua le ram suahsan in an tlan ih 2025 November thla ihsin 2026 January thla tiang Mizoram le Myanmar ram sung hmun dang ih tlantu an zaten minung 700 hrawng an um zo thu hminsin tuahtu pawl in an sim. Election ih kan sunnak san cu rambuai ruangah a si, tiah NCPP in thu an suah. Tuiṭum election ih kan sunnak san cu kan rambuai tuk ruangah a si, tiah ralkap commission hrilawknak ih tel New Chinland Congress Party in January ni 28 ah thu an suah. Hrinhraunak phunphun ruangah vote thlak ngam lo ih an umnak san khal democracy ih kan covo siatsuahtu a si. Hrilawknak pakhat lawng hi tluktlang awknak, buainak hmuahhmuah cingfel theitu lamzin a si lo vekin New Chinland Congress Party vekin ramhrin party tete pawl vote pek an si ve lo nain nan au aw, nan zumnak le nan midinpinak hi a thupi tuk ringring lai a si. Tui dinhmun hi kutsih in zohlem men loin tluktlang awknak um sawnmi hrilawknak ding hrang raldo pe vivo ding a si ih mipi pawl zalen takin vote thlak theinak, hrinhraunak um loin vote hawl cangvaihnak tuah pe vivo thei a ṭul, tiah New Chinland Congress Party cun an sim. New Chinland Congress Party cun mipi kan lo rinsan ringring lai ih democracy vekten cangvaihnak thawn kan ding pe vivo ding, tiah an thusuahmi sungah an tarlang. Ralhrang in 2025 December ni 28 in an tuahmi rampi hrilawknak ah New Chinland Congress Party cun Hluttaw pathum hrang Chin ramkulh Hakha le Tidim peng pawl ihsin hmun 26 ah an cuh ih ramkulh Hluttaw hmun pakhat lawngah nehnak an co thei. Mese thawnginn ihsin ralbawipi cang panga telin 73 an tlansuak ngah ih mi pariat thi in mi pahnih an kai ngah sal. Karenni ramkulh Mese thawnginn ihsin thawnginn bo ih tlantu pawl ah Battalion Commander, Colonel le Major rank nei cin ralbawipi cang panga telin 73 an tlansuak ngah ih minung pariat thi in pahnih an kai ngah sal, tiah Karenni State Interim Executive Council, IEC ih General Secretary tu Bangya Khun Aung in a sim. January ni 18 zinglam nazi 1 hrawngah Mese peng PDF thawnginn ihsin ralkaih 76, thawnginn hnaṭuantu minung pahnih le ritheisi ruangih an kaihmi minung panga tiin minung 83 an tlansuak ih meithal zun kua khal an keng cih. Thawnginn bauh ih tlantu pawl ah ralbawipi cang Battalion Commander, Colonel, Major le Captain sinak nei cin minung panga, senthum sinak nei cin minung 15 an tel. Midang pawl cu ralkap nauta an si. Thawnginn bauh ding ih sawmtu minung pahnih hi Ṭililung operation kan nei lai, palik kem pakhat ihsin kan kaih ngahmi palik pawl an si. Palik kem in kan kai ih hremnak kan pek hnuah thawng kan thlak. Cutiin anmah le mino an si ih thawnginn khalah mifel zet an si. Cutikah dothlengnak khalah in bawm thei zet ding tiah kan ruat. Curuangah thawnginn kiltu dingah kan ruat ih thawnginn kiltu pawl hnenah kan kuat. Cumi ihsin tui dinhmun thleng kan si. Asinain ziang ruangah ti cu kan zingzoi bet rero lai. Tui kan theih cin ahcun lenglam pawl thawn pehtlaih awknak rak nei an si. Cutiin ruahmannak an tuah khawm. Thailand ihsin ra hruaitu ding pawl ih phone number pawl an ngah thei. Ruahmannak felfai tein nei cia ih tlansuak an si. Thawnginn bauh dingin nazi 2 sung lai meeting an nei khawm ih zinglam nazi 1 hrawngah thawnginn an bauh thei. Zinglam nazi 1 hrawngin thawnginn ihsin an suak ih Thailand an thlen hnu khalah pakhat le pakhat biak awknak ding phone number pawl an sim aw cia. Curuangah felfai zetin ruahmannak an nei ti a fiang tuk. Tui dinhmun ahcun zingzoitu ding pawlkom kan din zo ih an zingzoi vivo ding, tiah Bangya Khun Awng in a sim. Thawnginn bauh ih tlantu ralkaih pawl cu January ni 18 ihsin PDF pawl in an hawl cih hngal ih kah awknak suah ruangah minung pariat thi in pahnih an kai ngah sal. An lakmi meithal zun nga le cerek ṭhenkhat pawl khal PDF pawl in an long ngah sal ih midang pawl cu Thailand ah an pe aw. Hi thu thawn pehpar in zingzoitu ding committee an din ih department sung zinzoinak thawngtla pawl tlansuak thei ding ih a rak bawmtu minung pahnih khal thubuai tuahsak an si. Thudik thuhman a suahnak ding hrang ṭuanvo neitu pawl in zinzoinak nei in hmalaknak an nei vivo ding tiah mipi theihternak an nei. KIA le an ṭuanpi pawl in an suahsan lawkmi camp pahnih an la thei sal. Kachin ramkulh Tanai peng ih KIA le an ṭuanpi pawl in an suahsan lawkmi ralkilnak camp pahnih cu KIA le an ṭuanpi pawl in an la kir sal thei tiah KIA palai in a sim. January ni 26 ah khan Tanai peng, Tanai Lapukha le Pinyin Hmaw karlak ih um Oilo camp cu KIA ṭangrual pawl in luhcilh in an sim ih January ni 27 ni ah an la kir sal thei. Cun camp dang pawl khal beihpi an thlak lai ih do awknak a sosang tuk. Tu khal an kap aw rero lai. Mithi umzat kan fiah thei hrih lo. Camp pahnih cu an la ngah zo. KIA Battalion 14 kiangah an kap aw rero lai. Ralhrang lam tlansuak khal an um ih ral an sun tuk ruangah Lidu lamzin ih veivak khualtlawngtu pawl parah an ṭuan, tiah KIA palai cun a sim. KIA ṭangrual pawl in tui an la ngahmi camp pawl cu kan dung December thla ih Minzi Tan kaihhruaimi Warazuat Pitu Sit le ralhrang pawl kom aw in vanzam kah bomnak, ralthuampi kah bomnak nasa tuk hmangin ralhmai an rak nor ruangah KIA ṭangrual pawl in rei lote sung an suahsan lawkmi a si. Luaikaw khuapi kiang kahdonak ah Major Aung Myo Khan telin ralhrang 15 an thi. Karenni ramkulh Luaikaw khuapi in Luailinli khuapi lamah kilhimnak la ding ih fehtu ralhrang pawl tomi motor pakhat cu PDF ṭangrual pawl in rak bawi in an rak kah ruangah Major Aung Myo Khan telin ralhrang 15 rori an thi, tiah thuthang hram cun a sim. January ni 23 zinglam nazi 10 hrawngah Luaikaw khuapi ihsin Luailinli khuapi lamah kilhimnak la ding ih fehtu ralhrang motor pakhat cu Luailinli peng Ceuci khua kiang an thlen zawngah PDF pawl in lamzin ah an rak kap. Do awknak ah Major Aung Myo Khan kum 25 a telin minung 15 rori an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Meithal zun hnih khal PDF pawl in an long ngah. Titi lengvak ahcun biuha hmu khal a tel ve tiin an rel nain kan fiah thei hrih lo. Ṭuanvo neitu lam in kimcang sawn in thusuah an run tuah ding, tiah thuthang hram cun a sim. Do awknak ih thi Major Aung Myo Khan telin ralbawi panga ih ruak cu Luaikaw khuapi ah an phur nain ralkap nauta 10 ih ruak cu do an tuarnak kiangah an phum men. January ni 25 sunhnu nazi 2 hrawngah Luaikaw khuapi ihsin Lawpita lam fehnak lamzin par ih um Limai thlanmual ah Major Aung Myo Khan telin ralbawi panga ih ruak an phum, tiah khuami pawl in an sim. Biakawknak nei dingin Iran hin caan tampi an nei nawn lo, tiin Trump in ralrinnak a pe. Biakawknak nei dingin Iran hin caan tampi an nei nawn lo, tiin US President Donald Trump in ralrinnak a pe. Donald Trump cun Iran hin nuclear thu thawn pehpar in USA thawn biakawknak an nei lo li a ṭha. Tu ah US lawngrual pawl cu tumtahmi pakhat hrangah zamrang ten an cangvai rero zo, tiah ralrinnak a pe. Hi thu thawn pehpar in Iran ramleng tlangbawi cun Iran ralkap khal in meithal zangte parah an kutzung an suang zo ih kan tiar aw cia ṭhepṭhep zo. Leilam in siseh, tipi par in siseh, a khuikhui khal in ramri an rak lan ahcun Iran khal in rak do ve dingin kan tiar aw cia zo, tiah a sim. Donald Trump in Iran thuneitu pawl in duhphorhnak tuahtu pawl tharum an hman ruangah a tuahtu pawl hrem dingin ka lo bawm ding a ti hnu tu vekin ralrinnak run pekmi a si. HRANA in tui dinhmun an sim dan ahcun December thlacam ihsin an nemhnget theimi mithi minung 6000 lenglo ummi sungah minung 5858 pawl cu duhphorhnak tuahtu pawl an si, tiah an sim. Internet an phih hnu mithi pung betmi minung 17,000 hrawng khal kan zingzoi bet rero lai, tiah an sim. Norway IHR pawl ve thung cun tui neitabik Iran mithi umzat an tarlangmi ah minung 25,000 lenglo tiang an um ding, tiah ralrinnak an pe. Trump cun Iran pawl cu tluktlang awknak ummi lungkim tlangnak pakhat tuah dingin cabuai parah a ranglam ih an rat ding a beisei thu a sim ih Iran hin nuclear ralthuam an nei ding a si hrimhrim lo, an neih lo a ṭul, tiah amai Truth Social media cahmai ah a ngan. President Trump ih a relbitmi cu tui an thlahmi lawng ralkap pawl hi Venezuela hruaitu hlun Nicolas Maduro an va kaih lai hnakin an turu sawn thu le a ṭul a si le zamrang zet ih nasa zetmi thazaang hmang dingin an tiar awk cia thu a sim. A veihnihnak do awknak ahcun hmaisa hnakin a nasa sawn ding ih a luar sawn ding. Hi vek thleng lo hram dingin ka beisei, tiah 2025 June thla ih Iran nuclear ralthuam tuahnak hmun pawl an va dohnak thu tihsan in Trump in ralrinnak a pe. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Thaizing ah thuthang thar dang thawn kan tong leh sal ding.